Los sonidos A. La letra B se pronuncia como wa, we, wi. La Ch, cha, che, chi. Che glotalizada. Cha, che, chi. H. El sonido de la H es H. Por ejemplo, ja, je, ji. I. Jota, ja, je, ji. K, que, ki. K glotalizada. A, ki. La letra L, la, le, li. La letra M, ma, me, mi. La letra N, na, ne, ni. O. Letra P, pa, pe, pi. La letra P glotalizada, a, i. La letra Q, ja, je, ji. La letra Q glotalizada, a, i. La letra R, ra, re, ri. La letra S, sa, se, si. La letra T, ta, te, ti. La letra T glotalizada, a, i. La letra TZ, sa, se, si. La TZ glotalizada, a, i. U. La W, wa, we, wi. La letra X, sha, she, shi. La letra Y, ya, ye, yi. La glotal o saltillo tiene sonido únicamente cuando va acompañada de una vocal o una consonante.